Hai, ripengrang, anga da·o nongna untisa na·chingni image-ko ba photo-ko maikai dake crop ka·emina circle dake na·chingni image-ko na·ching tarina man·a, photo-ko tarina man·a. Ripengrang, na·song jemang Photoshop aroba Illustrator-ko jakkalna man·ja, ua graphics software-ko jakkalna man·ja, uamangna ia cropcircle.imageonline.com ia website-o ia apps-ko na·ong jakkalemna dingtangmancha na·songni ia circle dake photo-ko jekon na·ching A·chikcha aganenga dawile, wilwile, jekoba aganbona. Indakpile na·ong badike ia image-ko tarina man·a. Anga da·o nang·na untisa mesokatna man·a. Ia apps bilongen ga·sua, dingtangmanchai namaha, jemang na·song Photoshop aroba Illustrator ma·sija. Indakani ripengrang, anga da·o nongna joljol mesokatna, ka·sapaemna na·song nirimbo. Ia da·o na·song screen-o nikna man·enga, window screen-o ia apps-ko badike na·song search ka·emina na·songni desktop aroba smartphone-o na·song jakkalna man·a, uko na·song ia link-ko share ra·bo. Iko minga crop-circle.imageonline.com. Iko na·a chokimina na·a Google Chrome-o search ka·bo, ka·ani ja·mano na·song ia interface-ko nikna man·a ripengrang. Da·o na·song nikna man·enga ia angni jakasio donga ge·sa image automatically demo dake donga, aroba jakracha ia wilwile dongane, ripengrang, ikon anga da·o na·songna mesokatna maikai dake na·song an·tangni image-ko, photo-ko na·song indike dawile tarina man·a. Ma·manti kamna na·chingna nangahane, jemang na·song YouTube jakkalenga, aroba social media-o kam ka·anga, aroba an·tangni profile-ko dingtang dake tarina am·enga, uamangna ia apps namaha ine anga aganna ska. Inan anga nongna untisa talatnani anga ia video-ko dingtangmanchai tarienga ripengrang. Skip ka·gija ka·sapaemna matchotona nirimbo. Nisoenggipa sakantikon mitelbea aroba rimchaksoa, anga da·o nongna joljol pinakatna. Ripengrang, anga da·o ge·sa nongna photo upload ka·no, iade demo hane ripengrang, iano na·song nikna man·enga select image. Anga iano click ka·jok, click ka·ani ja·mano na·song an·tangni photo-ko select ka·emina insert ka·bo. Insert ka·ani ja·mano ripengrang na·song nikna man·enga ia joljol re·bajokne. Aroba na·song ia screen-o na·a ia image-ko chonetna dal·atna gita man·ahane. Ripengrang, aroba nang·ni a·sika gita iko jakra, jakasi, ka·ma aroba jangchi dakemna na·a an·tangni a·sika gita na·a ia maikiko ra·na man·a, aroba iko chonetna dal·atna man·ahane ripengrang nongnibo. Indakemna ripengrang na·song nibo ia dakpile software namaha, nang·ni a·sika gita nang·ni bagoa part-ko, image-ni bagoa part-ko na·a ra·na a·sika, iko na·a ra·na man·a. Indakemna ripengrang, da·ode na·ong nibo ini ja·mano download image donga jakrachaka aroba crop circle. Ripengrang, ia nang·ni circle-ko select ka·ani ja·mano na·a ia option-ko click ka·na nangno, crop circle. Da·o anga nongna click dake mesokatenga untisa, ripengrang nibo ia jakracha da·oni ia image-de ia circle ong·jok, jekon agana dawile ong·jok, nang·ni a·sika gita. Na·a je portion-ko ra·na a·sika, je part-ko ra·na a·sika, jakra jakasi aroba jangchi jeba ong·bo, ua portion-ko da·o bia crop ka·emna dawile nang·na tariaha. Ripengrang, ia portion-ko na·a da·o download ka·na man·a, ia ready ong·jok. Indakemna ia download image ino na·song click ka·jokon na·song nikna man·a. Ia dawilemna maki ong·aha. Nang·ni download ong·aha. Ripengrang, anga iko nongna joljol pinakatna a·sika, batsigipa download ong·jok. Indakemna na·song sengkipbo, anga nongna joljol pinakatno. Indiba iade, ia Tele Charge-ona nina man·o ripengrang ia. nirimbo ia photo badakpile nang·ni a·sika gita na·a iko da·olimna tarina man·a. Ian da·alde na·song nikna man·enga, na·ching maikai dake ia apps-ko jakkile nang·ni photo-ko da·olimna na·a tarina man·a. De ripengrang, anga nongna joljol pinekatna on·tisa jemang na·song iko ia apsan dakemna ia image-koba na·a badike nang·ni ia Illustrator-o na·a tarina man·a. Aroba na·a badike ia Photoshop-ba iko apsan dake na·a tarina man·a. Indiba na·a an·tangde Photoshop jakkalna ma·sijanaba donga. Aroba Illustrator-koba ma·sijanaba dongana. Indimna anga da·al nongna pinekatna jemang na·song Illustrator aroba Photoshop ma·sija. Ripengrang, anga da·o nongna joljol pinekatna ia Illustrator-o maikai dake na·a ia image-ko daba ia indaken da·ole tarina man·a. Nong joljol niangbo ripengrang, anga on·tisa nongna iko talatna skane ripengrang. Ia nang·ni photo-ko nong ra·bajok, angni a·sika gita angaba ia photo-ko ra·ba ripengrang, na·song nibo. Da·o anga nongna ia iko ninga ellipse tool, jeko ninga ululetna. Iko na·song iano select ka·bo nang·ni a·sika gita. Nang·ni a·sika gita na·a ra·na man·a, iko dal·etna chonetna man·a, ua da·sio pinika gita. Na·a ikoba dal·etna chonetna man·a. Indiba angaba iko da·o angni a·sika gita dal·etjok chonetjok. Mamung ong·ja. Indikimna ini jamano na·song ia ululgipako indake drag dakemna select ka·bo. Gimikko select ka·bo. Select ka·ani jamano na·a iko ia make clipping mask iko na·a select ka·bo ripengrang. Ini jamano na·a nikna man·o, ua apsan dakemna wilwiljok. Ripengrang, da·o na·song nikna man·enga. Ia photo da·sio na·song ua apps-o daka gita Illustrator-oba badike ka·na man·a iko nongna anga on·tisa pinetjok. Anga da·o na·songna ia Photoshop-oba pinekatna maikai dake na·song ia photo-kon apsan dakemna ululetna man·a ripengrang. Da·oletna man·a ripengrang. Indikimna na·song nisubo anga maikai dakemna iko nongna ia Photoshop-oba iko da·oletna man·a. Ripengrang, inoba ian nang·ni ge·sa tools ong·a, jekon ninga nang·ni round ka·ani aroba rectangle ka·ani. Indikimna nisubo na·song, anga da·o ia round rectangle tool-ko ra·jano, indiba anga ellipse tools-ba ra·no da·sio ra·a gita, ripengrang. Anga ra·jok, da·o ra·ani jamano ia iko anga select ka·angjok, ua ellipse tools ripengrang. Ia na·song nikna man·enga, ia dingtang color ong·emna makia da·ola, ia nikna man·enga na·song. Nikna man·enga. Iko na·a nang·ni a·sika gita na·a iko donna man·a. Anga jangchio donenga da·alde ripengrang, na·song nibo. Indikimna ini jamano na·song ia main picture-ni ia jakracha na·song nikna man·enga. Ia ellipse 1 ingipade iade da·o angni ellipse tool-ko ra·a. Ini jamano nikna man·enga ia file angni original file, nang·ni photo, flower, uko na·song nikna man·enga. Ini jamano na·song iko ia file-ko ia ellipse-ni sakapungo de·doetbone. De·doetna nangnoha ripengrang. Oops. Na·song nikna man·a, da·ode ua original gita nikna. Ini jamano na·song iko right button click ka·emna na·song iko select ka·na man·a. Select ka·emna na·song ia option-ko nikna man·enga. Ino maikai dake na·a, ino daba clipping mask ka·na man·a. Ua flower-ko da·oletna man·a. Ua photo-ko badike na·ching ululetna man·a, da·oletna man·a. Ripengrang, ino nikna man·enga na·song ia create clipping mask. Iko select ka·bo ripengrang. Ripengrang, na·song nibo da·ode joljol ia nang·ni photo na·ching badike Photoshop-oba ululetna man·a ripengrang. Inani anga on·tisa mesokatjok talatjok nongna ripengrang. Na·song iako ma·sijaode, na·song ua apps-ko jakkilimna ta·rake aroba dingtangmanchai na·song ia nang·ni image-ko na·a round ka·na man·a, da·oletna man·a ine. Iahan ong·ja ripengrang, ia software-o, ia apps-o na·song nikna man·enga, aro option-rang dongane, mamanti option-rang, na·a iko badike ka·na man·a, flip ka·na man·a, rotate ka·na man·a, aroba nang·ni ia image-ko na·a on·tisa nang·ni color, brightness adjustment-koba na·a ka·na man·ane. nang·ni a·sika gita. Aroba ma·manti option-rang donga, iano na·song nikna man·enga. Bang·a na·song a·sikode iko aksia research ka·e nina man·a. GIF image tool-ba donga ne ripengrang, na·song iko free ka·na man·a. Iahan ong·ja ripengrang, anga aganatna a·sika, ia apps-ko jakpilo mai mai dakgipa facility-ko na·a man·na man·a. Mai mai bosturangko na·a use ka·emna na·a ia facility-ko man·na man·a. Anga nang·na aganatna a·sika ia crop a article in the image. Iko na·a crop ka·na man·a. Free to use, na·a iko tangka gamna nangja mane. An·tangtang na·a nang·ni a·sika gita free online-o ka·na man·a. Security guaranteed, iano bia agana. Security guaranteed, nang·ni image-ni mamung file problem ong·jano, security, secured ninga, secured ninga, jekon agana. High accuracy in cropping. Nang·ni international ba standard formatting-o je standard-o dongna nanga ia image-ko na·a dakpile tarina man·a. High accuracy in cropping. High resolution in cropping. Aroba donga ia easy circle cropping. Iako jakkalna namen altuaenga, na·song Photoshop, Illustrator jakkalna man·jaoba, iko na·a an·tangtang jakkalemna na·a tarina asina man·a ine aganaha. Aroba aganenga supporting file format, ia aroba dingtang dingtang PNG, JPG, aroba nang·ni a·sika gita nang·ni image-ko na·a ra·na man·aha ne. Bia aganenga JPG ba PNG ba na·a ra·na man·a. Save cropped image, na·a save ka·naba man·a. No crop limit, na·a iko ge·sahan man·jano, ge·gnihan man·jano, unlimited, jekon aganenga, unlimited na·a save ka·na man·o, crop ka·na man·o, jakkalna man·o. Ripengrang, dakpile ia software namane, jemang na·song Illustrator aroba Photoshop man·ja, uamangna ia software dingtangmanchai nambatgipa software, aroba jemang na·song image-rangko dingtang dingtang dakemna tarina a·sika, aroba YouTube-naba na·a tarina a·sika, nang·na tarina nangnaba donga inesa anga ia da·alni tutorial-ko nang·na tariatenga. Nisoenggipa sakantikon da·o changsatai mitelbea aroba dingtangmanchai angni gisik ka·tong gimikchi angni video-ko niana mitela aroba ka·sapaemna na·song ia video-ko namnikode share ka·na gualnabe aroba angni channel-koba subscribe ka·na gualnabe.